fa'budu ma shi'tum min dunihi ko kuma ni min ga dawo sa ala tanana au ko batu ange ko ala kirama afuye ebe min bato ofuye amma ulu tasa afuye ko ni min ga duye ko batu ala tanana ai ni kita ala kula ka ba mate ta shudoble ma ni kita ala batu ina fe be batu ina jiri kurunu bato ya ina farakuruni bato ina siraba bato ina jiru bato ina hali nyine bato ina hali dimogo bato ya ini ka wari bato ini muso bato ini ka patro bato okay ta'budu ma shi'tum min duni ni min gadaw ya ala tanana ko bato ta ka chagui kafir yasra ka tafen bato ta mata da don flanga fu yasra femunu mi bato ala tan ma shita da do je kon jamanaw be tabulu be dinaw be ulu bana ala lamige ala labla yusura ala yu fagon ku jashi utara kata yoro de jo kana fulu bado yoro la ka jo nyinaw kama on be nyine janzana kuma mina on be nyine janzana ka ngaso sania do bega taw ka karabinu di nyinawma bina ni diw ye bina ni imsoe ni nyina tamana ka yela ise ka ira joliya ha la horoma yela lika nani be ya ba suka la be ni wati nyere la ama abidu be o do be ambe ga yere hinani mishu ye sogoma do be sujudu la mishuyi okay sogoma ambo kema irika ka ko kanige ka anni hina nasu boye ka adunka ala barkata do bu ka ko kuro ye kulu bato ni yem shikele va bu ma bu sika ni bo mi shikama ubi mishu de bato bo ayre fe ya do andiga ya yelen nuna anga ya ndozo tagadu nunda parce que nunu be ya fe mun bato lu billama abillama mishikon billama abillama wa na mishimso yere do na nono yere bo ga jiridu jiri kuru jole bugumbo koro ki karamo hali ye woro dama tega tambe woro de be cheti flete kwa le tayini kwa karamo tayini alere ba tayimi kalaba ka karamo tayimi kalaba ko tu akaramo ka te bira tu ete foye hali tegi ga woro dama yimi yere ay boli songa wara tala ko be mi vota songa yo kabi mana wuruble ko ni mi ka tu bolika o koro de ko tu ete fuyi hali ka wuro ite ko yimi okay abara e ko ambe ko be magulla e ba kuma ere dat ko jangoma kabala ka jeda boltigi de be boli koloshi boli shima de ka tigi koloshi ngani adama de hakili datura abana wala kira ka sahaba do islam yale ko fe kira ka sahaba do kumbe ko boli kun dilamani tamarode do bu mar to ko mayna boli kun tamarode tamaro barule ka adla ka ke boli ni ko ya dimu aba do walo ala ko nyimi ngani ko aba wo bara no na ka temena batuli fale kan akili mana jigola asla bela ma abi yele ko kaba kuya oda to amago binu kando janme kono dina ma ala kana yula tallahi in kunna la fi dalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin angalina alala ne janme diwde kale ndo ko to janme kono dina ma ala kana yula ala kana yin mai fo bawla o ko angalina alala jambe fili bangne na kuy majmai kuma mina an be aw fen naga shile nunu ni dalba masay rasma alay adama de bunya ka temed ko lo fen to beka wallahi fen be ko lo ko kaya ala ya bedla ka be bla adama de ka blala jiru fle ni dogo kadiyo tiga ala na denga diyo boy ko duna bi mako were mi atoy ya adama de mako min la duni sra fe fen were mi akoye e kadu
kungo sugo filɛ ni min sugo b'i nafa ni buwato sugo la a bɛ daga b'i ye fɛnw filɛ huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a fɛn o fɛn n'o bɛ dugukolo kɔ ka ala ko n y'a bɛɛ dilan a bɛɛ dilanna aw de ye o de y'a to dɔnnibaw b'a fɔ ko aslu ye min ye silamɛya la al aslu fil ashiya al ibaha ko lasili ye fɛn bɛɛ daga an bɛ fo ni sariya ko a ye nin to yen ne tɛ parce que kuranɛ ko k'a bɛɛ dilanna anw de kama n'i donna kungo kɔnɔ ni min b'i nafa sariya tɛ foyi bali la fo n'a sɔrɔ sababu dɔ b'a haramuya ni pɔsɔni don walima ni buwa don walima ni fɛn min b'a la ko o bɛ adamaden tɔɔrɔ n'o tɛ jiriden bɛɛ daga an bɛ sogo bɛɛ daga an bɛ fo sariya ye minnu haramu o de y'a to dagabali de da dɔn bɛ dagalen da dɔn tɛ dɛ dagabali tɛ bɛrɛ ye o tɔɔrɔ bɛ minnu na damadɔ ala de y'u dilan ala b'u dɔn a ye nin to yen o tɔɔrɔ b'a ma kira janko kira mandenw na kɔni ɔ nka a tɔ sa i b'i yɛrɛ ye i b'i mɔmuso ka gwanforo la yen a kari cogo min ka di ɔ ni maa min k'i tɛ ala de barika da o ka sa i bɛna kɛ maa fasɔn jumɛn ye i bɛna kɛ maa nagasilen i bɛna kɛ maa fagonen i bɛ kɛ maa barika bannen i bɛna fɛnw de bato sa e ka fisa fɛn minnu ye fɛn minnu dilanna k'u bila e ka bila la e m'a dɔn ni adamaden bugulen jiri kuru kɔrɔ jiri jɔlen yɔrɔ kelen e de bɛ taa a sɔnfɛn ɲini ka na e bɛ ka a miiri ko o de bɛ mago dilan taa sɛ fa dugu bɔda ni sira fila farala kelen bɛ taa a fɛ kelen b'a ko k'o ye damu ye taa donso denmisɛnw ka sɛ de fa ye k'u don donsoya donsoya sera bolisɔn ma wa n'o tɛ tubabu bɛ sogo min fɔ an bɛ se k'o fa tubabukɛ mana don kungo kɔnɔ n'a ka marifa n'a ka keguya ye a tɛ boli ko t'a la a bɛ sogo fasɔn min ka d'a ye a b'o fa ka na n'o ye so anw de bɛ ka ɲɔgɔn kunkolo munumunu yan anw b'an si bɛɛ kɛ an tɛ don da la an tɛ kɛ foyi ye i tɛna saniya i farikolo tɛna lafiya i tɛ ala sɔrɔ i t'i yɛrɛ sɔrɔ ni ɲama ka bon dɛ ni ɲama ka bon dɛ n'i ye nin fa n'i ma karamɔgɔ kolo di ka n'i ma donsokɔrɔba wolo a bɛɛ ye nkalon ye fu wa fa si ni fa si ɲama tɛ kelen ye an ka karamɔgɔ delila k'a baro bɔ an ye ko k'ale ye dugu dɔ kɛ jamana dɔ kɛ k'o jamana kan sozani kelen kelen ko n'i y'o fa k'o ɲama ka bon dɛ bina donsokɔrɔbaw de wele olu de bɛ t'o ɲama fili an ka hali n'i tɛ donso ye a lasasitigiw tɛ tile k'o fa kungo kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ kungo kɔnɔ ni min ka farin ni dɛsɛra k'a fa o y'o ye tɛ ɲama t'a si la a bila bɛɛ ye ko k'a fa k'a sogo de dun a ka bon misi ya an t'o ka k'o fa sɔgɔma o sɔgɔma a bɛɛ ye sɛtanɛ ka ko masirilenw ye dɛ k'a bila a don e hakili la ala ka sogo dilanlenw ka bila kungo kɔnɔ e bɛna taa ka t'i mago ɲɛ o la ka t'i sogo ko mago dilan o la ka t'olu fa e b'o bonya de da ala tana kɔrɔ o ma da foyi yɛrɛ kɔrɔ fo jirikuru gansan o b'a ni wani dugu jɛra i bɛ turabu gosi ka kungo cogoya lajɛ n'a saraka bɛnna sɛfan ma i b'o ci nka y'a dɔn boli kɔni ma sɛfan dilan dɛ e yɛrɛ ma fɛn dilan ala ta in i b'o de ci a kɔrɔ mɛ i bɛ taa kungo fɛ wallahi n'an ka yan sogo faalaw n'u kun ye sogo faa n'u kun y'u sɛmɛ ala la ni ni ala kelenbandiya donna kungo kɔnɔ tanganan foyi t'a bɔ diɲɛ kɔnɔ ala kira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam i siranna siyɔrɔ o siyɔrɔ la a kɛra taama sira ye a kɛra n bɛ kungo kɔnɔ a kɛra n bɛ donsoya la ye a'udhu bi kalimatillahi tamma walima fɔcogo wɛrɛ la at-tammati min sharri ma khalaq ko maa t'o saba fɔ k'i da yɔrɔ si fo ka taa dugu jɛ foyi t'i tɔɔrɔ wali ko wula fɛ hali n'i tɛ kungo kɔnɔ bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim walima ye ayatul kursi kala shetana bɛɛ bɛ boli ka bɔ yɔrɔ kungo fɛn jugu bɛɛ bɛ boli ka bɔ i kɔrɔ e tɔgɔ ye silamɛ tɔgɔ bɛ e la e donna kungo kɔnɔ e ma ayatul kursi kala e ma alakira ka dugawu kala e tɛ foyi kala fo e de sɛmɛ bɛ jiri kuruninw ni tɔgɔfɛbila bɛ n kunna kɔdɔrɔ bɛ n kunna sanɛ bɛ n kunna wa u bɛ kale o fɛnw de la fana an y'a ye manden mɔgɔw ka fɛn mana suɲɛ ni u ko ko n t'a don boli la o bɛ ye koyi o fɛn kelen kɔni u bɛ t'o bila u bɛ fɛn bɛɛ fɔ
tatu ngani ko ta do bolla bo communiquer ke no kera tigi tabla ni dozo ya koro ko sugo fa ka kungo fen fele الصيد صيد البر والبحر اسلام يبي دوزو يا شيدون دوزو يا تغب القران كنو الصيد صيد البر ويقول كان دوزو يا كنا كان فين فيله كنغو كنا صيد البحر ويجي كنا دوزو يا ويسمنو تاي يعني بوسو منو بيجي كنا فين فيله جيغو شريني لا بكيريفو اني بوليسون دي نيو يسراكو إسماعيل عليه السلام عليك بارد كيوي إسماعيل أبتا كمو دي كونو كاتلي چامانجي كمو كونو كاسوكو جالا فرانيونغا كاجاكا نداي هذا على كلمة دي داي وتاي دي إسماعيل أجمعين إبراهيم الدنيا دي كل إبراهيم الدنيا إسماعيل على كرام وكي إسماعيل دي كل نا دونان لوبة دوزولا kwame amere wuli ko dozo kami anye dozo ya lagusila ko kira re dozo di anu ye jen fo nga boluson dozo de sugo fa dozo ya o ko Ismaila ka dozo ya ala sugo munun la ka o sugo fele ka ala barka da aka ga ka boluson ka ta yini wali ni bolbi yala bolbi kuna ka yala ko to febla ha a femi vle reproche kono yi ibi mago yini femi ve ala ya mago yini srafe o be jufa kono yi ha am be men ngonu nata ya do to ta to febla kono ya nafa ka te manda ko to ta to febla te telefoni atambe kuno wi ibi mo wile ola ni mo bi yon zoro la adamadinya ala sobu dunya sobu ya munum la ngoto ibani ka foka ba ala ka ala ya bunyata ko jala ka davuma ambe meta de ala ka boda de kai ala ka boda kai wani gun be ma tama klikon ani ala ko tita ala ko ya gere di ala ka klibandia oni fo ti nyami yona bana ko afuye ni minga dawiye au ko batu ayni ite ala ko konna wal maniye do fara ala kala ni mushriku ya ye fo fara ala ka bekaka ye ma nyum batu ka fara ala ka ye ma jugu batu ka fara ala ka ya da madim batu ye kono batu ye wara batu fa'budu ma shi'tum min duni ni min ga dai ala tanana ko batu atna nafa wata cin ala ide au de magobisa jena ya la harafna magobisa wani in kunnum ba hakilla yada illa man rahim Allah mo bisra hal bi o ko nye ni ga yi ay jaga gele de te fara dozo la e ma fam ko ha Allahu akbar alaka boda kai te bisra lu nye disra la nyege tari damu lu de la ko bise ko la katama alaka ha Ibrahim o defu ko munu do fara alaka o ma ausra aw de bina ne bina sra aw ka o fen fara taw alaka ne bisro lunya akwan vlala jonni hakli sigi kaka ma min zemembe alala ani min zemembe jiri kurunina an vlala jonni jaka na geleya na soro ko e dambe ala kula cena e ka na sra o tiginya da tu ba do foku sai ni mainde ni buldo be ko ni o ta ko ti bla ko ni magaro la ki kira kele bisa ko ni ngo foi abla ko de ti ko no da ay ka wole bad abi do da koro sisa aka fonction yo de do ko jala ko ni nga fonction e da koro la di okay do ko be mo wala be ka su fengri karo bla so ko no do ko ba bulu so ko no do ko be mo la ha buli do re do ko ala ka ki mandama ha ne komi ne bisraye ne tega boy e ka bo anache abi yemblasa do were do jiri ko ha kabala ka je da jiri tira ka re kolosh ka be Ibrahim atlela bulu o mulu munu ya yere lu ma tega bakar li ma o dango an ngani bulu shi don bal bulu yere tanama ciya ha ka be bulu sona kuma do bi seli kuma do bi ta misri la bulu tanachia nawo
o boli sona nafiki dedi okay ni be boli so e bi nye cho kele ne ba e bi boli so e ka bisiri la o mu misiri la tayo o mu boli so non date fa ama fika kungele de bine okay anga makoro putu ko kuma do fay ko adama de kungele kafsa munafiku ko bela hatta fil kufr hal kafiri ala kafiri kungele na islamera fana abika islamé kungele nga kafiri keguni atoro billah ka fay rahimahullah akoko kafiri naluma kafiri kungele ko de tubi kadi katema kafiri keguni ka ene ko kafiri keguni me akoni nana bamana ndugula walni na anga bamana to isa anga shia to boala bono nganna keleke akoni nana bolison ndugula ko mimba fo itedo ya wajul tekeya ala to foya akiti mina jaw no fe akoni ma bi tubi ko de bi tubi wano tubira ko be islamay mai ko nga mimbi kumbe a politigilama atay jewe nga yoruba fashia de no fe la abe kilio are banga dine de la ko toyi ko te tuba bala munafiku do nga min damba tayna nabo kungileka onege no keri tay abaka kungile awa anga jamana kera nafiki jamana ide illa man rahim Allah chrétien be kira ko kumana be mawlu kenawka aslama wa rabbi yala la ambalma chrétien ambalma